নমস্কাৰ সকলোকে ADRE IQ আন এটি ভিডিঅ'লৈ আপোনালোকক স্বাগতম জনাইছোঁ। আজি আমি লৈ আহিছোঁ দ্য ইণ্ডিয়ান এক্সপ্ৰেছ নিউজ পেপাৰৰ এটা আৰ্টিকেল ইণ্ডিয়াছ সুইট ৰিভলিউশ্যন ডিপেণ্ডছ অন দিছ দ্য চেফগাৰ্ড দ্য বি ছাষ্টেইনেবল ইজ কি। এইটো আৰ্টিকেলটো আপোনালোক চাই ল'ব পাৰে। তো এই আৰ্টিকেলত এক্সপ্লেইন কৰা হৈছে যে bees and honey production are more important for India's agriculture, farmer, export and environment. So পোনপ্ৰথমে আমি জানিলো যে why are bees so important. So bees কিয় আমাৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট হয়? আমি সকলোৱে জানো যে beesে কি প্ৰডিউচ কৰে, beesে হানি প্ৰডিউচ কৰে বুলি আমি সকলোৱে জানো। So bees are not important only because they produce honey, but the major contribution যদি আমি চাবলৈ যাওঁ সেইটো হৈছে pollination. So why bees move from flower to flower? When bees move from flower to flower, they transfer pollen. So pollination আমি জানো pollination কি, যেতিয়া pollenটো ট্ৰান্সফাৰ হ'ব তেতিয়াহে প্লান্টক হেল্প কৰিব প্ৰডিউচ কৰিবৰ কাৰণে ফ্ৰুইটছ আৰু চিডছৰ বাবে। তো pollination is the most important, biggest contribution বুলি ক'ব পাৰোঁ beesৰ ক্ষেত্ৰত। When bees move from flower to flower, they transfer pollen. This help plant produce fruits and seeds. তো according to the article, যদি এই আৰ্টিকেল মতে চাবলৈ যাওঁ তো beesে 87 out of 115 major food crops 87 যদি উৎপাদন কৰে বুলি ক'বলৈ যাওঁ বীজৰ থ্ৰু দিয়ে হয়। They support agriculture and food production. Agriculture and food production to beesে help কৰে। Their pollination service are especially important for farmers. Therefore protecting bees also means protecting agriculture. তো ইয়াতে beesে বহুত ডাঙৰ এটা মেজৰ ৰোল প্লে কৰে খেতিয়কসকলক হেল্প কৰাৰ বাবে। তো যদি চাবলৈ যাওঁ no healthy bees, less pollination, lower crop production, possible impact on food security. So ফুডৰ ক্ষেত্ৰত বহুত এটা মেজৰ ৰোল প্লে কৰে আমাৰ বীজসকলে। তো হেল্ডি বি নহ'লে কি হ'ব, লেছ পলিনেশ্যন হ'ব, লেছ পলিনেশ্যন হোৱাৰ পিছত ফলত কি হ'ব, লোৱাৰ ক্ৰপ প্ৰডাকশ্যন হ'ব। তো এনে যদি এক্সপ্লেইন আৰু যদি কৰিব যাওঁ চিম্পল ভাষাত তেতিয়াহ'লে bees provide an important ecosystem service, pollination সেইটো জানো। When bees visit flower to collect nectar and pollen stick to their bodies and is transferred to other flowers. This helps crops reproduce and produce fruits and seeds. So pollination to বহুত মেজৰ ৰোল প্লে কৰে প্ৰডাকশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত। তো গ্ৰোথ অফ ইণ্ডিয়াছ হানি প্ৰডাকশ্যন যদি গ্ৰোথ চাবলৈ যাওঁ 2013 পৰা 14 যদি চাবলৈ যায় এবাউট 76,000 টনছ হানি প্ৰডাকশ্যন হৈছিল আৰু এতিয়া 25 to 26 চাবলৈ 151,000 টনছ প্ৰডিউচ কৰিছে according to this article. India's honey production has increased significantly. The growth has created opportunity for beekeepers and farmers. Beekeeping can provide farmers with an additional source of income. So beekeepingৰ পৰা এইটো source এটা additional source of income generate কৰে আৰু এইটো লাভৱান হয় আমাৰ খেতিয়কসকলে। The industry is becoming increasingly important to the rural economy. আৰু মেক্সিমাম এইটো যোনটো মানে হানিৰ যোনটো খেতি কৰে সেইটো মেক্সিমাম গাঁও এৰিয়াত ভিলেজ এৰিয়াত খেতি কৰা হয়। তো তাৰ পৰা কি হয় যোনটো আমাৰ ৰুৰেল ইকনমি আছে সেইটো ভাল হয় আৰু সেইটো আমাৰ কাৰণে বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট হয় কাৰণ ৰুৰেলৰ ক্ষেত্ৰত যদি চাবলৈ যাওঁ এইটো ইনকাম চ'ৰ্চৰ ক্ষেত্ৰত খেতিয়কসকলে বহুত লাভৱান হ'ব পাৰে এই বি কিপিং কৰিলে। The article highlights the major increase in India's honey production over the past decade. This indicates that beekeeping is developing as an economic activity and can supplement farmers' agriculture income. So obviously income generate হয় খেতিয়কসকলৰ বাবে। তো এনেও এইটো যদি পিৰিয়ড হিচাপে চাবলৈ যাওঁ গ্ৰোথ দেখা পোৱা যায় আৰু ইয়াতে। তো 2013 পৰা 14 76,000 টনছ আছিলে, এতিয়া 25 to 26 151,000 টনছ প্ৰডিউচ কৰা হৈছে। So India's honey export growth, আৰু যদি হানি এক্সপৰ্ট গ্ৰোথৰ কথা ক'বলৈ যাওঁ তেতিয়াহ'লে এই লিষ্টসমূহ আপোনালোক চাই ল'ব পাৰে। India is becoming the important honey exporter হয়। The article shows a significant rise in export value. Export value to চাবলৈ গ'লে গ্ৰোথ দেখা পোৱা গৈছে।
তো 2026 দেখা পোৱা যায় যে 207.97 মিলিয়ন ডলাৰ US ডলাৰ। তো মেজৰ এক্সপৰ্ট মাৰ্কেট যদি চাবলৈ যাওঁ আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ পৰা তেতিয়াহ'লে US আছে, UAE, চৌদি আৰবে, কানাডা, ইউনাইটেড কিংডম, জাপান, জাৰ্মানী, বেলজিয়াম, নেদাৰলেণ্ড আৰু ইজৰাইল। So India has demand Indian honey has demand in international market. The US is the particularly important for Indian honey export. The overall trend indicates that India has significant potential to expand its position in the global honey market. So major export for a country যদি আমি টপ নম্বৰ আছে সেইটো হৈছে US, United States. India has diverse honey varieties. Indiaৰ হানিৰ ভেৰাইটিজ পোৱা যায়, যেনেকুৱা সাপোজ ফ্ৰম অৰ্ডিনাৰী হানি টু প্ৰিমিয়াম হানি। So example mentioned in article, the Sundarban honey, Ramban Sulai honey, other region specific varieties. So Sundarban honey, Ramban Sulai honey, এইকেইটা varieties আপোনালোক ইণ্ডিয়াত দেখা পোৱা যায়। So in this opportunity চাবলৈ unique floral sources, unique honey varieties, premium branding, higher value. Instead of competing mainly by selling honey in bulk at lower prices, India can promote region-specific and premium honey varieties. Proper branding and quality conservation can help Indian honey producers receive better prices. So, India বহুত ধৰণৰ varieties পোৱা যায়, যেনেকুৱা এটা মেনশ্যন কৰাই আছে সুন্দৰবন honey, ৰামবান চুলাই honey. তো এনেকুৱা ধৰণৰ বহুত varieties ইণ্ডিয়াত পোৱা যায়। Quality and technology মেটাৰত যদি চাবলৈ যাওঁ, making Indian honey more trusted. So যদি international buyers increasingly demand high quality, purity, authenticity, traceability, food safety, international standard. তাৰপিছত NMR testing যদি চাওঁ, nuclear magnetic resonance, it can be used as an advanced analytical technique for checking honey authenticity and quality. তো ইটো কিয় ইম্পৰ্টেণ্ট হয়? বেটাৰ টেষ্টিং হ'লে বেটাৰ কোৱালিটি কণ্ট্ৰল হ'ব, বেটাৰ কনজিউমাৰ ট্ৰাষ্ট হ'ব, বেটাৰ এক্সপৰ্ট অপৰচুনিটি হ'ব। তো টেষ্টিং কৰাটো বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট হয়, আৰু টেষ্ট কৰিলে যাতে বেটাৰ কোৱালিটি আমি প্ৰডিউচ কৰিব পাৰোঁ, এক্সপৰ্ট কৰিব পাৰোঁ, আৰু ইণ্ডিয়াৰ হানি গ্ৰথ কৰিব পাৰোঁ। So article মতে লিখা আছে, India needs strong quality control system if it wants to compete in premium international market. Advanced testing technology such as NMR can help identity, quality and authenticity issue and strengthen confidence in Indian honey. So according to the article, কোৱা হৈছে যে strong quality control system লাগে, য'ত কি NMR technology such as NMR যোনটো আছে nuclear magnetic resonance, এইটো টেষ্টিং হ'লে যাতে কি হ'ব, বেটাৰ কোৱালিটি কণ্ট্ৰল চেক হ'ব, তাৰপিছত বেটাৰ কনজিউমাৰ ট্ৰাষ্ট বিল্ড হ'ব, আৰু বেটাৰ এক্সপৰ্ট অপৰচুনিটিও বাঢ়িব। দ্য মেজৰ চেলেঞ্জেছ হৈছে প্ৰটেক্ট দ্য বিজ। More honey production must not mean more pressure on bees. So loss of important concerns include কি concern আছে চাই ল'লে হ'ব। এতিয়া loss of bee habitats, decline in flowering plant, excessive or inappropriate pesticides use. তো excessive or inappropriate pesticides use হ'লে কি হয়, হানিখিনি এফেক্ট হ'ব, হানিখিনি মৰি যাব। Environmental changes, climate related challenges, poor management of bees, এনেকুৱা আৰু। তাৰপিছত the honey industry demands completely on healthy bee population. If bees decline, honey production can suffer, but the impact can go beyond. Honey, because agriculture also depend on pollination, therefore the development of the honey sector must be sustainable. Bees are an agriculture workforce. So pollination আমি গমে পাইছো, beesৰ পৰা কি হয়, pollination হয়, pollination পিছত better crop production হ'ব. Bees can help crops reproduce and can improve crop productivity. Crop reproduce কৰে আৰু crop improve কৰে crop productivity. Honey and beekeeping. তো honey beekeeping কি হ'ব, প্ৰচেছিং কৰি এইটো যেতিয়া মাৰ্কেটত বিক্ৰী কৰিব, ইয়াৰ পৰা ইনকাম জেনেৰেট হ'ব, খেতিয়কসকলে লাভৱান হ'ব। Beekeepers can earn income from honey and other high products. So bee conservation চাব গ'লে agriculture benefit, farmer income, honey industry growth হ'ব। The article argues that India should look at bees not simply as producer of honey but as an essential agriculture workforce. The pollination service can support production while beekeeping creates economic opportunity. So it is the economic opportunity create হয়। So what should Indian do? So যদি conclusionত আমি চাবলৈ যাওঁ, কি কৰিব লাগে যদি কওঁ,
protecting bee habitats and protect কৰিব লাগিব, promoting sustainable agriculture promote কৰিব লাগিব, supporting beekeepers and farmers, obviously support কৰিব লাগিব beekeepers আৰু farmer সকলক, improving honey testing and quality control, improve কৰিব লাগিব honey testing অৰ্থাৎ better quality produce হ'ব, developing premium Indian honey brands, honey brands বনাব লাগিব, প্ৰিমিয়াম হানি ব্ৰেণ্ডছ বনাব লাগিব, ইম্প্ৰুভিং ট্ৰেচেবিলিটি এণ্ড চাৰ্টিফিকেশ্যন, চাৰ্টিফিকেট ৰিলেটেড এইখিনি ইম্প্ৰুভ কৰিব লাগিব, ছাপৰ্টিং ৰিচাৰ্চ এণ্ড টেকনলজি, অবভিয়াছলি R&D ৰিচাৰ্চ এণ্ড টেকনলজি লাগিব, এক্সপেণ্ডিং ইণ্টাৰনেশ্যনেল এক্সপৰ্ট মাৰ্কেট, তো আৰু যাতে আৰু বাহিৰৰ কাণ্ট্ৰিত বেলেগ কাণ্ট্ৰিত এক্সপৰ্ট হয়, প্ৰমোটিং এৱাৰনেছ এবাউট পলিনেটৰ্ছ বিষয়ে এৱাৰনেছ জেনেৰেট কৰিব লাগিব, ছাপৰ্টিং পলিনেশ্যন ছাৰ্ভিচ ফৰ এগ্ৰিকালচাৰ। চ' আজিৰ ভিডিঅ'টো ইমানতে, ধন্যবাদ। আজিতো ইমান সমাপ্ত কৰিছোঁ, ধন্যবাদ। আৰু আন এটি নতুন ভিডিঅ'লৈ আপোনালোকৰ লগত আগত লৈ আহিম। চ' ধন্যবাদ।